Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zodiac Broadcasting Station, Taita Manundi, 7 o'clock. Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Kupatsirani nkhani madzulo ano ndine Owen Lupeska poyamba nayi mitu yake. Mabungwe ndi mayiko othandiza dziko lino pa chitukuko adzipereka kuthandiza anthu oposa 4 miliyoni omwe akhudzidwa ndi njala kuchoka pano mpaka chaka chamawa. Spika wakale wa nyumba ya malamulo Richard Msowoya amusankha kuti atsogolere nthumwi za SADC zokayang'anira chisankho m'dziko la Tanzania. Mulipoti lathu lapadera sabata ino atolankhani athu Sara Tembo ndi Roseline ndi Obanda akuunguza kuti zatani kuti patangotha zaka zisanu chipani cha MCP chikulamula chitakhalapo chotsutsa zaka 26 anthu achichotsenso. Mzamasewero bungwe la Solom latsimikiza kuti masewero a TNM Super League abwereranso lachitatu sabata ino. Tikhale limodzi tili ndi zambiri pa izi ndi zina. Boma lati mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko ndi chuma alonjeza kuti athandiza boma pa ntchito yothandiza anthu oposa 4 miliyoni omwe akufunikira thandizo la chakudya kuchokera mu Oktoba 2025 mpaka mwezi wa Marichi chaka chamawa. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yati boma latiutsa ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC pambuyo pochita zokambirana ndi mayiko monga America ndi China komanso banki yaikulu pa dziko lonse World Bank. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodima Achipiriro Khamula wati ripoti ili lithandiza kuti nthambi ipange ndondomeko ya momwe ntchito yothandiza anthu iyendere. Tili ndi ripoti lomwe walemba Kenford Mdima. Ripoti latsopano la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC lati anthu oposa 4 miliyoni ali pa chiopsezo cha njala kuyambira mu Oktoba 2025 kufikira mwezi wa Machi chaka chamawa. Ripoti ili lati chimanga matani 200,000 omwe ndi ndalama zokwana 387 billion kwacha ndi wakufunika kuti anthuwa alandire thandizo la chakudya. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka yati mayiko omwe amathandiza Malawi monga America komanso China kuphatikizapo mabungwe a World Bank ndi International Monetary Fund IMF alonjeza kuti athandiza boma kuti anthuwa akhale ndi chakudya. Nakakumana ndi madona amene atisimikizira kuti atithandiza kumbali ya chakudya. Masanatewa anatuza kuti nkofunikira kuti tipange ili MVAC report. Kuti watenge MVAC report ija apite kumaboma akwawo kuti atango avomereza kuti atipase chakudya. Kumbali yake mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodma Achipiriro Khamula wati nthambi yawo yakhala ikudikira ripoti ili ponena kuti limathandiza pa ntchito zawo. Ripoti limeneli ndilofunika kwambiri chifukwa ndi lomwe limatipatsa muuni wa mmene tingakonzere ndondomeko yothandizira anthu okhudzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya komanso mmene tingachitire kuti tipeze zofunika zonse kuti tigwirire ntchitoyi. Koma katswiri wa zaulimi a Horace Phiri wati chiwerengero cha anthu omwe akufunika thandizo la chakudyachi ndi chochepa poyerekeza ndi zaka za m'mbuyomu. Ripoti la MVAC latinso Amalawi oposa 6 miliyoni ali ndi nkhawa kamba kakusowa kwa chakudya. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Takadali pano DC wa Mumalatyolo Hudson Kupanga wapempha bungwe logula ndi kukulitsa chimanga la Adimac kuti itsekule misika yake mbomali ndi cholinga chofikira anthu omwe asautsika ndi njala mbomali.
polankhula potsekera chionetsero cha zaulimi cha masiku awiri akupanga ati anthu ambiri m'bomalo akuvutika ndi njala. Choncho kutsegula kwa misika ya adimaki kungathandize kuchepetsa mitengo ya chimanga yomwe yafika pafupifupi 70,000 kwacha pa thumba limodzi la makilogalamu 50. Kuno sirufuna anthu atigula chimanga kumapenda pa mtengo odula adimaki ndawo za adimaki kuti inu kuti adimaki chimanga chili kuti inu ezo wakaona kuti mugula chimanga ino mugula chili kuti ife rufuna rumawa mbele marumba 3,000 padimaki pacholo pacho anthu agule anthu akutika ndi njala koma adimaki ilipo ndeti kuti chimanga ino mugula chili kwani iwo anabwetsa mpunga ocholo kuti kodi anthu angala amene angagule mpunga komanso kodi mpunga ngati ndi sima ife rufuna nsima ndiye dawo za adimaki kuti mubweretse chimanga anthu adzagule kuti ati sikadimaki chimakhala ndi mtengo woperera koma pana anthu apita kumavenda kumene akumapoteka thumba muna 70,000 ndena ngakodi munthu wakumuti 70,000 ayitenga kuti DC Obama Trollo a Hudson Kupanga. Takadali pano mkulu wa bungwe la adimaki Daniel Magata wati bungwe ili ndilokonzeka kuyamba kugulitsa chimanga koma likudikira kaye unduna wa zaulimi kuti upereke chilolezo. President Peter Mutharika wasankha spikala wakale wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya kuti atsogolere nthumwi za bungwe la SADC zomwe zikuyembekezeka kuonera chisankho cha mdziko la Tanzania. Nduna yoona za maubale a dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yatsimikiza zankhaniyi. Ndipo mkulu wa bungwe la Civil Society Election Integrity Forum a Benedicto Kondowe wayamikira kusankhidwa kwa Msowoya pomwe ati dziko la Malawi lili ndi zambiri zoti litha kugawira dziko la Tanzania pa nkhani ya chisankho potengera kuti mdziko lino mwachitika chisankho posachedwapa. Zambiri mu ripoti lomwe walemba ndi Rachel July. Potsiriza zankhaniyi nduna yoona za maubale a dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ati mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika asankha sipikala wakale wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya kamba kambiri yawo yabwino komanso kudzipereka kwawo potumikira dziko. Kusankhidwa kwawo ndi chifukwa choti president ali ndi khulupiriro chifukwa cha mbiri yawo yabwino kwambiri a former speaker Richard Msowoya. Ndipo pa mpando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe ayamikira kusankhidwa kwa Msowoya ponena kuti dziko lino lili ndi zambiri zoti litha kugawana ndi dziko la Tanzania pa nkhani yakayendetsedwe ka chisankho. Izi zofunikira kwambiri chifukwa limaonetsera upangiri umene ngati dziko kapena zika tili nazo mdzikomo komanso kuwasankha former speaker wa nyumba ya malamulo Honorable Msowoya chizindikiro chonena kuti mtsogoleri wa dziko lino awakhulupirira. Kusankhidwa kwa Msowoya kukudza pomwe dziko la Tanzania likuyembekezeka kuchititsa chisankho pa 29 Oktoba chaka chino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndi madzulo ano muli ndi ine Owen Lupeska. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Mu ripoti lathu lapadera sabata ino atolankhani athu Sara Tembo ndi Roseline ndi Obanda akuunguza kuti zatani kuti patangotha zaka zisanu chipani cha MCP chikulamula chitakhalapo chotsutsa zaka 26 anthu achichotsenso. Mabungwe ndi maiko othandiza dziko lino pa chitukuko adzipereka kuthandiza anthu oposa 4 miliyoni omwe akhudzidwe ndi njala kuchoka pano mpaka chaka chamawa. Spikala wakale wa nyumba ya malamulo a Richard Msowoya amusankha kuti atsogolere nthumwi za SADC zokayang'anira chisankho mdziko la Tanzania. Mzamasewero bungwe la Sulom latsimikiza kuti masewero a TNM Super League abwereranso lachitatu sabata ino. Tibwere pa ripoti la sabata ino. Patha sabata ziwiri tsopano kuchokera pomwe anthu oponya voti adadzidzimutsa dziko pochotsa chipani cha Malawi Congress MCP mboma. Ndipo modzidzimutsa momwemo pathanso sabata ziwiri kuchokera pomwe all voter adalowetsa mboma chipani cha Democratic Progressive DPP. Ngakhaletu ajatimati akatswiri pandale nawo akukanda mmutu pamwemwe all voter adalankhulira pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko pa 16 September paja. Mu ripoti lathu lapadera sabata ino Sara Tembo ndi Roseline ndi Obanda
akuunguza kuti zatani kuti patangopita zaka zisanu chikulamula chipani chomwe chinakhalapo chotsutsa zaka 26 anthu achichotsenso. Amalawi adakana ulamuliro wa chipani chimodzi pa referendum ya mchaka cha 1993 ndipo pambuyo pake ulamuliro wa chipani cha MCP wamuyaya nawo unagwa pa chisankho cha mchaka cha 1994. Kugwa kwa MCP mu 1994 kunatumiza chipanichi mbali yotsutsa kwa zaka 26. Amalawi atachimvera chisoni chipanichi nkuchipatsanso zaka zina zisanu kuti chilamulire mu 2020. Amalawi eni achichotsanso pa 16 September. Kusonkumati kodi MCP ilo wela kuti kuchoka pano. Achatinka chidzanja nkhoma ndi membala odziwika wa chipani cha MCP. Iwo akuti kugonja kwa chipanichi kwadza kamba ka atsogoleri omwe anasandutsa chipanichi ngati mgodi wawo opezera chuma cha iwowo. Kuba kunoza kusakaza kuikala ndituka Malawi tukaiwa pa chinjo mwezi tuzetu kupangaza Congress party imene inaoneza dziko kwa matsogoleri yake kodi chipani chite chifukwa cha anthu apang'ono kapena tichotsa anthu apang'ono kuseva chipani. Mneneri wa bungwe la mipingo la Public Affairs Committee PAC Bishop Guilford Matongo wati President Chakwera walephera chisankho maka chifukwa cha mavuto azachuma mdziko lino omwe ayika nzika zambiri pamoto pambuyo pake nkuwakhumudwitsa. Amatonga DPP sikadapambana chisankhochi, APM akadapanda kuyima. Iwati anthu adavotera APM osati chipani cha DPP. Ndimene kampeni inayendera chikhulupiriro chimene Amalawi anali nacho ndi mwa munthu kwambiri mwa APM kuti nthawi ya APM ngati mtsogoleri adatsogolera bwanji. Sitingadziwe kuti ngati adakhala ndi mtsogoleri wina DPP ngati adakachitanso bwino monga achitiramo, koma tikukhulupirira kuti anthu atsankha motere chifukwa cha APM. Achanse chinyama akuti Achakwera agonje chifukwa cha mavuto azachuma omwe akhudza anthu ambiri monga kusowa kwa mafuta. Iwo akuti APM anapambana chifukwa mavuto omwe anthu amakumana nawo muulamuliro wake analocheperako kuyerekeza ndi muulamuliro wa Achakwera. Bila nasaya bila anthu akutengera zimene kuti kupakampeni kuloza kusabira kana kuchimopera ndi koma anthu azotera mbiri iringa kuti kodi nthawi ya awa ndiri basi monga awasanabwere zinali basi so adinga mbiri a George Chaima amatsata bwino ndale za dziko lino. Kwa iwo zotsatira za chisankho cha pa 16 September lapa ndi umboni wakuti ovota alibenso chidwi ndi mphatso kaya mkandalama kacha komwe opikisana amagawa kapenanso ndale za zigawo ndi katundu koma chitukuko cha dziko. Amalawi amavotera chifukwa chiyembekezo chimene ndinacho ndi chikhulupiriro kuti ndamutane kokhoza kuti chosa mavuto amene tilipo achakulira vuto ndi akuti anthu anataya nawo chikhulupiriro saka kuti anasakafanya pangano limene anapanga ndi Amalawi kulephera kukwaniritsa malonjezo akutero a Joseph Njovu-Yalema membala odziwika bwino wa chipani cha MCP pomwe pano tsopano sajijilika kwambiri ndi zandale. Njovu-Yalema akuti m'makono ano ovota adachangamuka sasankhanso adindo potengera zomwe alandira ngati mphatso ayi. Moses Tunkulu ndi mkulu woona zokopa anthu mu MCP. Iwo akuvomereza kuti MCP inagonja chifukwa anthu amayang'ana zomwe inalephera kukwaniritsa. Komabe iyo akutsindika kuti kusankhana mitundu ndi zigawo zikukhudzabe nkhani za chisankho mdziko lino. Akunkuya akuti pa 16 September lapaja Amalawi adavotera chikuwawe. Kwa iyo nkhani yokhudza msinkhu wa opikisana
komanso thanzi lawo ndi nkhani yofunika kuti oponya voti adziwunikira chifukwa ndiyofunikabe. Pali zambiri zochitika pa chisankho. Zolalika zomwe zinachitika zikhala phunziro lapadera la chipanichi. Chomwe chimafunikira ndi kuyang'ana chitsogolo. Zikuoneka kuti anthu anasiya kuyika chidwi pa mfundo za kampeni koma amavota chifukwa cha ntchito za chipani chomwe chili m'boma. Kuchokera kwa Asante ku Kasungu, Aeneles Nyando ali ndi maganizo osiyana. Iwo akuti achakwera awavulaza ndi anthu omwe amawasunga m'boma lawo koma amachita zosiyana ndi zofuna za iwo. Namutega munthu wina amatha kupanga kuti weyerezeso mwayi kuko zake zomwezo zimene ATM adachokera pampando. Anthu sikuti amuchotsa chakwera nkuwucha kwa ATM koma zochitika za chakwera zamuchotsa pampando ATM angogweramo. Katswiri Pandale Amemole Kapanga wati dziko la Malawi likupita chitsogolo pandale zovotera anthu kamba ka mfundo komanso kuthekera kwa munthu osati chifukwa chakomwe munthuyo amachokera. Ndachakwera kokhakoka ngati DPP ipanga sosomo ngati DPP ikwanilitsa kusintha mavuto a anthu amene awakumana nawo ndipamene anthu adzavotera. Otherwise anthu aleka kuwakhulupirira kwambiri. Kubweranso kwa MCP m'boma mu 2020 inalitu nkhani ya msonkho magulu osiyanasiyana mchipanichi monga gulu lija la Renaissance, gulu la Kokoliko, Maite Tambala Graduates, Mabon Free, otsatira chipanichi okhala m'mayiko akunja komanso kwakukulukulu mgwirizano uja watonse. Tsopanotu kunjaku anthu akukambira mafunso akuti kodi achakwera akhalabe mtsogoleri wa MCP kodi MCP itani kuti dzitolerenso pomwe zikuoneka kuti ngakhale kuchipinda kwake Pandale adani alowako. Katswiri pa nkhani za ndale Dr. Clemens Alofazema walangiza chipani cha MCP kuti chibwerere ku mfundo zake zosankha atsogoleri odziwa ngodya zake kuti chikhalenso champhamvu pokonzekera 2030. Dr. Alofazema wati ambiri amawasankha ndi akuluakulu a chipanichi zomwe zachepetsa demokrasi mkatimo. Ayinobwera mpulezera kana kuti kodi kasankhidwe ka anthu amauvindu timasankha anthu omwe zikadziwa kale kuti ndachipanichi zikabwerera zimene zazimizana kuti zikamizika kusakhala champhamvu masamba kugiva kuna kuti basi zatatuka pakati pano ali ndi udindo opereka opposition mongano. Kubwera 2030 komabe MCP yaonetsapo mbuyo mukuti imatha kukhala ngwiro inde ngakhale kunja kwa boma. Koma kodi izizi zipitirirabe pomwe chipanichi chikunyambita zilonda zochokera ku chisankho? Akatswiri ena akuti zomwe zachitikazi mwina ndi zopindulira Malawi tsopano. Koma akatswiri ena nawo akuti tisathamange nkukhalanso tsoka lina likutidikira. Iwowo akuti kuona maso ankhonotu paja nkudekha kaye. Komabe choonekeratu ndi chakuti ndi ma MP 53 okha MCP ili pamoto ndale zopita ku chisankho ku 2030 ku MCP mwinatu mzawadya ntolira. Mawu a Alex Banda mripoti la Trabade Sabata ino lomwe ndi Sara Tembo mugwiza ndi Rosaline ndiwo Banda. Mzamasero bunge la Super League of Malawi Sulom lalengeza kuti masero a TNM Super League ayambiranso lachitatu kutsatira kutha kwa nthawi ya masero amaiko omwe Flames ikutenga nawo mbali. Wachiwiri kwa mlembi wa Sulom Adonex Chilonga watsimikiza kuti popeza timu ya dziko lino ikuyembekezeka kubwerera lachiwiri masero ayenderera monga momwe adakonzera. Achilonga kupemphanso matimu kuti apitirize kutsatira malamulo pamene ligi ikulowa mu gawo lofunika kwambiri pamene matimu atsala ndi masero 10 okha.
tikubwereranso pa ground TNM Super League tili ndi chiyembekezo chachikulu kuchokera ku matimu athu. Tikudziwa ndi nthawi ya pamwamba kwambiri imene tikulowayi pamene tikufuna kuona kuti kodi akhale champion mu 2025 season akhale ndani, makamakaso kuona kuti matimu atatu amene asiye kukhalanso mu Super League akhale ati. So ndi nthawi yapaderadera imene tikufuna ndithu kuyembekezera kuti matimu athu akhale okonzekera ochilimika ndi tibwererenso pa ground. Chiyembekezonso nchakuti matimu amene wawa kuyambira matimu awo, masapota, maofficials awo ndithu tikuyembekeza kuti akhale anthu okhala ndi discipline amene timafunira kumpira. Paja timanena kuti kumpira ndi anthu kuti amapita kukasangalalako, mabanja ndithu azipita kukanjoya. Ndetu kuyembekezera kuti matimu onse including masupporters awo they will exercise some high levels of discipline. Makamakaso anzathu malifali kuyembekezeranso kuti ndithu agwire ntchito yawo mwaukadaulo mmene adziwira malamulo awo kuti pakutha pa zonse ndithu owina aziwina mopanda kudandaula kulikonse, nayenso oluza aziluzanso osawinyawinya. Wachiri kwa mlembi wa bunge la Sulom Adonis Chilonga. Ndinkhani imeneyo tafika hapa mtsiriziro pakhaniza athu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Mabungwe ndi mayiko othandiza dziko lino pachitukuko adzipereka kuthandiza anthu oposa 4 million omwe akhudzidwe ndi njala kuchoka pano mpaka chaka chamawa. Sipikala wakale wa nyumba ya malamulo Richard Msowoya amusankha kuti atsogolere nthumwi za SADC zokayimira chisankho mdziko la Tanzania. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, atolankhani athu Sara Tembo ndi Roselini ndi Obanda akuunguza kuti zatani kuti patangotha zaka zisanu chipani cha MCP chikulamula chitakhalapo chotsutsa zaka 26 anthu achigwetsenso. Nzamasero bunge la Sulom latsimikiza kuti masero a TNM Super League abwereranso achitatu sabata ino. Munali ndine Owen Lupeska ziko mutokhala nafe makoma nonse totsatira ndi ripoti la zenyengo. Aungasiyane za nyengo ndi amazi bwenjere shaona nyengo tiyembekezere nyengo ya mitambo patali ndiyofunda usiku uno ndi mammawa. Masana tiyembekezere nyengo ya mitambo patali ndiyotentha. Kwa Nkabu tiyembekezere nyengo yofika mpaka pa 25 degrees Celsius, ku Mangochi 24 degrees Celsius, ku Blantyre ndi ku Lilongwe 20 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 15 degrees Celsius. Mphepo ikumba chikala cha kumvuma pofika lachiwiri tiyembekezere nyengo ya mitambo patali komanso yotentha. Dzuwa likuyembekezeka kutuluka 22 minutes past 5 ku Mzuzu ndi kulowa 20 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa litatuluka 20 minutes past 5 ndi kulowa 17 minutes to 6. Pamene ku Blantyre tiyembekezere dzuwa kutuluka 5:15 ndipo lidzalowa 21 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno mzomwezi. Nayi ndine Dave Tisungane Majawa Matsulabu. amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenjere shaona nyengo. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.